Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala husni hadratin min al-hadis Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-Ghazali rahimahullah, innal qalba wa huwa 'indahu latifatur rabbaniyatu ruhaniyatul muta'allaqatu bi jismil insan. Dawa Imam Ghazali, innal qalba isa'amaniku al-qalb hati, ya, huwa itu hakikatu dzatil insan, hakikate wujude manusia. Kowe hakikate enam niku. Dadi sing beda makhluk liya niku teng niku. Nah, sehingga ana siji pepatah al-insanu hayawanun natik. Menungsa hewan sing iso ngomong. Niki napa maksude? Nah, yen ngomong niku aktivitasnya maring lisan, tapi ucapan A, B, C, dan seterusnya kalam nikulah diparingaken maring manusia yen hewan ora. Nah niku bentuk yang semacam ini, lokasi tempat penguasaan orang bukan pada akalnya, justru orang akan diistimewakan letaknya, lokasinya nang hati. Sejen yen Allah niku maha adil, siapapun makhluknya itu mendapatkan sesuatu hal kelebihan. Apa manis sing duwe nyawa, sing ora duwe nyawa duwe keistimewaan. Cobi panjenengan yang nyata-nyata ada itu di dalam Al-Quran banyak. Yang namanya Hajar Aswad niku kan makhluk waktu, tapi diistimewakan oleh Allah. Betul bernyawa, tapi semua itu dia manfaatnya kabeh gaweane Allah niku. Sehingga sampai hewan yang diharamkan dipangan baik digawe dening Allah niku. Nah, kedudukan kula aturaken secara umum bila manusia sama dengan makhluk yang lain. Secara ilmu nikulah gaweane Allah, dudu Allah. Jadi malaikat, jin, napa mawon sing digawe dening Allah namine makhluk. Sing gaweane alkoholik dan ini beda manusia, gawe sing arane manusia beda. Ayo itu. Lah mengkren jenis makhluk, tapi hakikate mengkren nanti apa abange, apa gede cilike itu asline nikulah dateng makhluk sing digawe Allah enten manfaatkan hikmahe niku nang pedese. Oh iya, kalau pedese mengkren ijo beda karo sing nikulah sing dimaksud pengertian temriki wa hukum sebab wa huwa indahul latifah rabbaniyah, latifah kepengeranan. Ya. Jadi rahasia Allah menciptakan manusia itu diistimewakan oleh Allah pada ruhnya yang disebut temriki latifatul rabbaniyah. Latifah rabbaniyah niku latifah anu sing roh tentang kepengeranan. Jadi nang alam Allah niku loyal. Napa sing diaturke dhewe Allah Subhanahu wa ta'ala niku niki roh. Sejen karo oleh Allah. Dan kok bisa beda kena kabeh dhewe keistimewaan, tapi keistimewaan yang mana diberikan pada Allah kepada makhluknya. Lah ini supaya paham niki dipaham. Ngomong repot supaya paham. Ayat itu. Jadi yang wis kaya niku merasa diistimewakan Allah, kenapa kok tidak malah lebih jauh istimewa makhluk yang lain? Niki kok ben kaya niku. Jadi pengertian ke dalam yang Allah gawe menungsa niku paling mulia. Niku akhirnya orang mulia.
Lah ini rahasianya apa? Oh, dan malah kalah karo liyane. Padahal Allah Ta'ala ngangkat derajat manusia itu pada sebuah masalah. Niku ayat lihat nur Allah gawe manusia iku sing dimulyakaken diangkat ke istimewaane niku teng roe. Yaitu latifatur robbaniyah disebut al-qalam. Nah, sehingga karena niku sing bisa ngangkat derajat kemuliaane Allah gawe maring manusia, perlu dipahami manusane. Aja ora paham. Yen ora paham kok salah panggonan. Malah istimewa manuk tinimbang sampean kula pakakon. Yen panjenengan didol kawon gelem toko, niku regane pira? Bayari. Tapi nek perkutut manuke nanti jutaan. Ya, lagi bisa nelan manuk. Ayo. Wis tak kepikir berita apa? Wis aja niku wujud bahane nyok sampean. Endok regane pira? Bahane sampean regane pira? Larang ndi ndok bahane sampean. Niki ne dinggo. Lah wong ndok bedin sadok ayam kampung anggar ndok ayam. Lewat kamuran ayam kampung pinten? Jadi Assalamualaikum. Ibu ya, bojamu. Lah bahane sampean. Didol payu pira? Niki boten porno, lagi gambaran ilmu. Wah, samono niku wujude Allah ngangkat contoh akal supaya berpikir. Iya. Lah bisa neman gagahan kepriwe lo karo dobel. Jadi orang nawang kita kegagalan dan tahu juga kabel melarang doa karo ente. Niku jadi asal usulnya niku. Jadi supaya kalau panjenengan paham makna waba'idahu latifatur rabbaniyah ruhaniyah al-muta'ala qudismul insan. Nikulah sing pun sebut wa haqiqatul dzatil insan. Kuwe sing disebut ati sing ana latifatur rabbaniyah hakikate manungsa. Nah, yen wis paham dilebok nang ati iya ana berwayang hebat yang berudus kudune kaya niku. Saiki sampeyan nang berbuat apa bae. Wis kaya niku apa durung? Niki ngaji kok repot. Dadi terjemahannya mboten nganggo otak. Nganggo ati. Itu. Mulane yen ana siji perkara sing kula panjenengan memahami pesan dari hadis Rasul. Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi datillah. Perlu mungkin mikir otak sing paling akeh Allah mikir. Tapi aja mikir dari Allah, sebab dari Allah susah. Maksudnya pripun? Hadis ini tanamkan dulu sing ana dadi manungsa sampeyan yakin marang Allah. Wong jero nek Allah kan manggil kepriwe. Oh ya niku akal diistimewakan untuk memikir perkara yang dibuat oleh Allah, tapi enggak penggunaannya bukan untuk itu. Niki salah wong kaya niku. Nang mriki dan bila memiliki persebut wahuwa mustabi'i kusipun sebat al-qalb mudrikul alifun ya fihi sebab niku perkara sing oli ya siji perkara pemberian dari Allah yang orang itu adalah komunikasi di dalam hatinya. Nah, jadi mudrikul alifun fihi maknane iku sakjroning ati wong sing oleh paringane Allah sesuatu wa ala fujuraha wa taqwaha paling ilham ilmu pendidikan pengetahuan yang diberikan kepada orang itu. Lah niki sing nangkep ati. Nah, bedane karo apa akal karo ati iki ketemune nang ngaji mereka. Jadi yang mau hati segala-galanya, yang akal boten. Sing pun sebab bahasa mulon menene wong insight, pengetahuan sesuatu yang muncul dari dalam jiwa. Ya, insting. Nah, ruh di tubuhnya. Tapi untuk ini khusus pada manusia dan siapa saja yang mempunyai memiliki ruh hati. Mulane istimewa hewan orang tinggalin akal. Tapi yang hewan anak getaran dari dalam hati yang semuanya dari Allah. Contoh nang ayat An-Nahl
lebah. Quran nah surat An-Nahl tentang masalah tawon niku nerangna silite kena goba arane apa? Madu. Niku nang Quran termuat liur. Ngalor ngidule kula panjenengan pahami, gawene rumah dibangun, dia bukan insinyur pembangunan tapi bangunannya hebat. Arane apa? Rumah tawon. Niku sing didik Allah. Tidak punya akal, dia susunan orang, tapi langsung ilham. Batu, nang wetitan, nang bubung, nang muak. Niku lah tak boleh kaya niku. Diberi keistimewaan. Si getun Melayu peteng beru. Bulan ada di sana kayak mau bawa bubuk di tabrak. Sebab yang gerakan Allah itu sudah ada sekarang orang memiliki ilmu itu. Sekarang kapal terbang senjata yang dikendalikan pakai komputer. Ya Allah, punanan temen. Ki kapal terbang karena senjatanya itu bisa melewati musuh-musuh, tapi si nyetir si nangis kayak kendaraan mobil di sana. Sampai nih tahu apa nanti dan itu pun orang bis penumpang, tapi supirnya dikendalikan anggo remote kiri kanan maju mandek abang ada remote. Lalu itu tahun kalau gambaran itu insight-nya langsung. Wah hebat gambaran kalau begitu. Berarti itu kedahuluan oleh Al-Quran. Ya, kedahuluan Al-Quran yang ada senjata tawakalat alat apa basi dikendalikan goremot ganti gambar clear bisa demek bisa metu gambar ganti niku semuanya ilmu bagian kecil dari Quran. Jadi remote nanti hati yang menerima ilham itu bukan otak, bukan. Agar otak tahu orang berotak. Kowe kerja saya ini anak insinyur gawe perumahan sing model kaya tahu bisa kali. Sarjana pembangunan tapi ben ngarang kaya tahu. Menungsa itu kaya niku tiru-tiru tok. Ya mikir jare oleh tahun kaya mendapat wahyu gawe ngakal otak. Oh iya kudu ndara sampe ngono. Lu gune itu sebenarnya Quran. Ketemu kiye cerita kiye nang Quran terus sampai kepengen weruh malaikat kaya apa. Jadi sore tukang gabut nyawa nyengkap kenalan bisa. Gue belum nanti macam majalah. Anak orang Amerika, niku kan mati lagi cuma pengen weruh kerja di Israel. Loh, kok anak anak sih supaya Israel maju bisa. Berarti semua orang primitus. Ana maneh anak pacak klik ya gawe pari kaya kekurung primen ya men tak bisa gawe enggak bisa niru Gusti Allah beli bisa wis sing ora menungsa kaya kowe asale nang Quran bisa ana kepengin niru Quran intine kan kaya niku intine kaya niku ayat temurun anak siji obat penyakit mesti ada masa pati-pati penyakit dan obatnya tidak putus asa apapun sakitnya sudah ada niku diselidiki tapi dibatasi orang mesti kabeh itu agar kaya kabeh nang kok setan senang meno ya diwit ilmu ngomong mukjizat Allah taala gawe musyihat niku diberi oleh Allah tapi sihir tetap kalah kalau mukjizat berkaya apa nang Gusti Allah kalah karo setan kaya niku karepe. Dadi yen ana apa ilmu sing dimiliki nang Quran langkah menungsa sing bisa jajaran. Wis siji ayat, siapapun orangnya mulut takon, kira-kira ning wong mati seneng apa sengit? Jawab. Sampai ngeritarene mati, sampai jawab bebe. Oh, iya. Mendingin berarti kan orang seneng mati. Tapi bisa nak Quran kulo nafsin dari betul. Bisa nak baban itu bisa. Bisa. Dari bisa. Sampai hal ini Quran sudah jelas. Tidak bisa melawan ini. Kulo nafsin tulis dengan gede niku. Kulo nafsin
maksud dha'iqatul maut, tidak mampu. Teori apapun manusia tidak. Walaupun teorinya manusia, dia umurnya pitung jamane orang bisa nonton. Belum bisa. Oh, orang bisa. Ini kok gambarannya kaya niku. Niki sing dikarepaken nang Quran, wa kullu nafsin ababa niku wis pakai. Ayat niku. Dene ayat niki Gusti Allah mengistimewakan soal dari memiliki sifat jahis. Miliki dari anak menungsa nanti jam niki kudu mati. Anak Nabi Khidir, kaya niku, burung mati. Kaya niku. Makhluk liare setan orang mati, nganti kiamat, mati ning posisan. Zaman kepen kaya setan? Hah? Umurnya dina kiamat, dadi orang riwayat niku. Iblis sing nang swarga gara-gara Nabi Adam masih urip apa ora? Taksih, sampai wis tau ketemu. Pokoknya apa kira-kira setan? Niku makhluk yang namanya iblis belum meninggal. Masih urip. Jadi setan, wah, ya putu-putunya buyut-buyut ya. Wah, tapi ilmunya walaupun mati anak jebrol terus diwin bahan ilmu. Wah, sihir setan. Niku dilepas kawaya niku bawa Al-Qur'an wis ana kabeh. Mulane teng mriki pahamilah apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala disimpulkan kalian Imam Ghazali supaya mengerti tentang hakikatnya manusia. Teng mriki pun sebab yaitu hakikat dzatil insan wa huwa al-mudrikul arifun fihi. Niki digawe ning Allah sing kaya niki hakikate manungsa kang kudu halal maksudnya supaya jadi mau sampai dengan dasar ilmunya diamalkan kemudian yang meyakini beliau memberikan suatu pendapat. Nah, tidak ada hal lain pengetahuan yang dimiliki oleh manusia kecuali orang yang menguasai Quran. Sehingga makin menghadapi orang keterangan siapapun orang yang hebat kecuali orang yang memiliki berpegang kepada Al-Quran. Gue hebat. Gue niku. Mulane sempurna-sempurnane manusia sing digawe ning Allah ya Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam. Quran niku wis enten surat sing diaturake Quran datang kanjeng Nabi dingerteni dening kita siapapun orang yang walaupun tidak percaya jadi sapa niku jadi wis sempurna menungsa sing diutus namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ane kalau apa sempurna baik fisiknya maupun dari segi masalah ruhnya perbuatan dan apapun suatu hal suatu hasanah niku. Nah wis pegongan niku pun jadi sing kula terangaken dumugi dzatil insan wal mudrikul arif fihi. Lah niku tempat sing disebut al-qalam faktor latifatul rabbaniyah merupakan hakikat manusia. Apa niku sing pun maksud menurut Imam Ghazali dalam hal ini wal mudrikul arifun perkara pemberian Allah yang diberikan pada manusia itunya sehingga untuk mengenal kepada Allah bahasa sing gampang dipaham sesuatu untuk mengenal kepada Allah itu yang memberikan Allah pada orang itu. Jadi artinya ayo niku lah mulane hakikat menungsa niku adalah ada unsur faktor rububiyah ana. Walaupun kayak apa menungsa diistimewakan tapi ada faktor unsur kepengenalan anak. Mau nimbang orang adil kayak apa tetap anak merasa dirinya orang iya anak sing hebat kan si ngomong maning sakti siapa orang yang maning sakti sebelumnya gomone kerja sisa budak. Jadi dia ngaku ada faktor kelemahan yang lain ada yang lebih kuat siapa? Nah, makanya cerdas. Hanya bentuk faktor lain ini yang tidak disadari itulah faktor. Anak mana? Nyoba tidak ada buku Islam terangkat. Berarti faktor kekuatan tingginya siapa? Duit. Nah, hal yang semacam itu siapapun termasuk yang bisa bawa ya. Saya kira nama menungsa pentol-pentol yang menungsa langkah mana yang sing kaya
menungsa sing ngaku pangeran sinten? Wong sak pendol-pendole wong ora kaya Fir'aun. Ya boleh. Sebab ngaku pangeran. Sampai Fir'aun itu ditakoni dening setan, iblis. Tok awak wong iblis ora salah kok. Tok ayat iblis. Ya, mertamu karo Nabi. Siapa? Jare pengalaman jare ora perlu tamu. Diledek dening iblis. Tok mana? Siapa? Jare aku pangeran. Dene anak tamu tok beli berusak. Ya kan pangeran palsu. Tok ngomong iblis. Iblis ya. Nah, iya lego bala. Iya. Kowe iblis ledek. Fir'aun. Padha. Iblis ledek karo Fir'aun ngaku pangeran. Lah wong tamu bae wong pangeran kok ora ono nang jaba apa. Ala karo wong goblok. Ana wong kancing jin. Simana mbone marep barang nang latar. Sama kae, kaine. Gondene. Berarti kalah karo wong goblok. Iya. Lah niki makna dari zat manusia ngerti pangeran. Lagi ana wong ora ngerti pangeran. Sing ngerti pangeran malah iblis. Jadi pamile aku iblis apa? Wong iblis lecet nang Fir'aun ngono. Sore pangeran, dadi wong nang jaba berarti kan ngerti Gusti Allah betul. Ya iblis iki ngomong yang balik. Berarti iblis apa hamba pangeran ya? Oh, iblis kuwi ngaku pangeran ana. Ora iblis nama. Jadi tutu wong kafir malah lecet karo Fir'aun. Jawab Fir'aun jawab kemana orang ngerti ngomong jare Gusti Allah jare aku pangeran tapi orang ngerti tamu. Berarti kan nanti agar pangeran mesti ngerti tamune pendol di Nabi Adam karo Fir'aun karo iblis. Ya pendol iblis iya, iblis kalau diwin keistimewaan yang nama sihir, tapi Fir'aun boten nyatane basiroe langka. Nah, lah ini nek ngerti wae makna dari Imam Ghazali hakikatu dzatil insan wa wal mudarrabul arifun bihi. Niki wong mukmin sing ngerti komunikasi dengan Allah pinter. Kaya niku wis sampeyan nyambung. Insyaallah. Oh iya, ke Allah. Oh iya, ke iblis. Kowe jerone kok bisa kaya gitu? Jadi orang mendapat ilham, pengetahuan orang untuk mengetahui ini. Fa'alama fujura wa taqwa. Wong sing dhewe pengertian ke wong mau apa? Fujur karo takwa perkara loro. Ana yang dibenci oleh Allah dan yang baik itu berikan pada orang yang di dalam ada Allahnya. Ayat itu berarti ibaratnya niku wong selalu komunikasi bahasa tauhid itu keterangan secara ilmu tauhid wajib saben manusia sampai makrifat ngawerwi sing ngawerwi roe hatinya kepada Allah roh untuk mengenal Allah makrifat. Nah, itulah hakikat manusia. Nah, yen wis kaya niku manusia dadi sebab arifun fihi mengenal mengetahui kepada hati yang kepada Allah. Sebab itu faktor dari unsur latifatur rabbaniyah. Nah, wa huwa utawi iku ati disebut wonten mriki mahalun nuril ladzi ya tempat nur. Imam Ghazali punya pendirian, ada unsur yang sangat harus diyakini dan harus dilakukan, bahwa tempat mahalun nuril ladzi ya'tifullah bihi ilaihi. Nah, sebab tempat kanggo naik paring faktor-faktor kepengelanan sing mau diparingake maring Allah, ya'tifullah bihi ilaihi maring wong mau. Dadi wong ngerti maring Allah niku sing main Allah. Kaya niku. Mulane strategine kenapa Kanjeng Nabi itu mendapat peringatan kulam domino, sebab ngomong dewek apa-apa dewek yang iman ora diis
nyambung beli. Anak wong nyong iman. Nah, zaman Kanjeng Nabi wong pada ada. Tapi barang Kanjeng Nabi hijrah, anak pengemo jebule ngomong nyong iman jero langka. Nah, niki namung muatakan keterangan kula. Dadi wis tau tak ngomong bolak-balik tapi hubungane niku. Bapak nasihatkan pinter, mana-mana dalil gue wong sering digawa orang paham. Iya, tapi kan penyakitnya sih mana-mana. Paham di Quran ini, tapi nyatanya orang roba-roba, jujur. Setan bisa ngajar itu. Jadi keterangan ayat ini nuduhaken tentang mau pun sebab mahalun nuril ladzi yabdibullahu bi. Sebab lokasi niku tempatnya Allah paling maring menungsa. Cahaya keimanan. Ya itu duduk usaha kita kepengen iman bisa, tapi adanya iman itu dari Allah. Ya itu. Mulane aja ngagul. Ilmune mubadilan tauhid ora. Mulane penanaman yang lebih dahulu Allah menghendaki orang yang ditanam walakin kulu aslamna walamma yadkhulul iman men telebon iman la iku ditalkin ya iku rute alias wong ditandur atine nganggo kalimat tauhid itu jadi orang lewat lagi mau kamu susah bermakut deh walaupun pada senengnya ayat-ayat tapi wong Allah dulu ya niku mulai nenek kalau panjenengan istilahnya bisa manfaat ngerti apa yang dimaksud kita manusia hakikatnya itu apa. Nah, sehingga proses kalau mau ma'alun nuril ladzi yabdibullahu bihi ilaih ya fayanadu quwwatil kasfi anil haqaiqi. Jadi hal itu merupakan kekuatan yang kasfi kebukaan itu wong saka Allah sing ana artine ketika orang mendapatkan ilmu petunjuk. Ya. Niku mulane anak sing disebut menurut Imam Ghazali faktor hidayah niku yang penting kan. Awalnya hidayah, wasatil hidayah, terus akhirnya hidayah disebut nihaya atau yang ditulung ke tauhid. Petunjuk yang esinal jawaban roh wedurung katok sehingga yang Quran dipelajari bisa tulisannya anak tapi yang akidah apa bisa mulai cara Kiai Syakir maknani kalimat syahadat orang cukup naksene kula orang cukup ditambah lane katakan ati kula. Jadi yang pun bersaksi tidak ada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Tok, lah kamu ini katakan orang sah iman. Ya, sebab nekat dan boleh nak hati. Yang pun bersaksi tok sih dilihat. Jadi yang mau naksi ini perkara itu apa wujudnya alam ini? Angka satu. Jadi yang kalau asyhadu alla ilaha illallah kan naksi iya karena Allah karena makhluk alam. Kita lihat. Jadi bersama itu orang harus meyakini sebab itu perbuatan roh. Nah, mulai ada cukup bersaksi dong. Harus ditambah negara gula. Koyo niku. Jadi ada tulisan buku-buku. Nenging sore terjemahannya kan saya bersaksi ya. Lihatnya langkah dan ini. Wow. Jadi harus saya bersaksi ya terus nekatnya. Tekad boleh nanti yang bersaksi fisik. Iya. Sebab apa dalilnya? Tubal liman rohani roh pemelian. Iya. Wa amanah apa boleh nanti. Jadi kecuali melihat Kanjeng Nabi, kowe kudu iman. Sing iman Kanjeng Nabi Rasul kowe atine. Ora perlu juwoke. Niku karepe tubal liman roh wa amanah niku. Jadi perlu Rasul tapi imane antara tadi. Oh, itu mulai ucapan diikuti dengan hati keyakinan. Mulai cara menikah halan aja didede yang mau kulo tampil 2 menit 5 menit suwe nemen dibikin tak terima apa ya orang sah niku kawinane sudah bisa seberang. Kulo tampil
ngerti aja wis saya mobil tukulan akan ditarik orang pengulur orang colok suwe saksi kudu ngomong wangsul malih ya aja bimbung aduh ki saksine ora bener iki bulan boleh di saksi pengantin kudu sing ngerti ilmu wah orang arep bukan terjadi apa pantas saksi itu kudu iki sing jabatan pentol lah ngerti ki bener apa ora salah saya nikah kudu disaksi barang nang suwe kula tampi ana 5 menit ya ora sah mulane didedek ngono kae ndak sampeyan menjadi didedek apa ora sih lagi kalian sing amine ku pemulune apa bapane apa mulane ngomong nganggo ngono maksudnya goja ya menang ora menang ya saksine kudu ngomong wangsul malih wa udah mulih jawab sebab orang alam seperti itu niku kira sing dadi pada wong-wong ana hati niku bukan berikan ya niku lha niku kabarane ngoten yaitu mau biile bayanu quwwatil kasbi anil haqaiq tempat panggonan mahan ya mau anil haqaiqi bayanu quwwatil kasbi kekuatan yang diberikan oleh Allah sehingga ketika proses itu dilaksanakan berkali-kali bagi orang yang ada imannya apa komunikasi Allah terus mulanya ditalkin artinya apa karena itu supaya selalu indah itu loh sehingga hal yang semacam itu faidah kharaja nuru tilkal latifu min qida'il kasbi nah bahwa sama mistalkin oleh dikir kopi si dikir dikuatin nafas sekuat jiwa itu nanti ada sesuatu wa ala al-hasula fihi engkau yang wis kerasa dikirim koyo niku ngasilakan dikirim hati asyaf niku kebuka kekuatan yang Allah berikan pada orang ketika pikir hatinya dengan sekuat jiwa dan niku wa ala nanti ada rasa naik ke atas wa ala nuwun mendengar niku au fasola hingga hasil fihi lah kita tidak hasil ada ya ilmu ini praktek dikir jadi ketika ditalkin kemudian nanti panjenengan ditalkin polisi terus rasanya sampai orang gerona dikir sampai sebut dan itu mau disebut ketika melakukan itu awal ada jadi ketika orang berzikir atine niku kharaja metu nurutin ikulah nur ing dalam hati waktu zikir Allah niku wau min khidah saking arahe jiwa budak les bener dhuwur wane otak rata nganti tekan sikile kapakan monggo kaya waktu zikir kopi meratakan semua cahaya nur Allah niku meratakan hingga hatta yatakatsara bi hararatihi hingga panas primer niku dalem lagi cahaya loh ya Allah niku lagi ditarik seluruh tubuh nganti lho kerasa ki maksudnya kagunana niki kita apa aja nanti wah nanti jam niki kula rasakan ya Allah paham ya lah kira-kira kaya keprimen mandeg wis pakai kalkinan bahasa itu pakai kalkinan paham mungkin ora sudah primen kula runtak niku kan nerangane kok ibadah apa sing mesti tahan apa jadi primen. Jadi ketika melakukan zikir ada kekuatan kasyaf yang di dalam hati secara sekuat tenaga. Niki nuduhaken wong dipun sebat niki wong ahli zikir. Sebab zikirnya sudah berlapat. Hatta yata'athara bi hararati fi jami'il badan. Ketika zikir kekuatannya itu, seketika ditalkin oleh mursyidnya itu sudah ada rasa. Lah ketika ditalkin kok biasa-biasa wae oh salah. Ya, niku mulanya prakteknya dalam kitabnya ketika zikir jahar harus dulu gawang sikit ikhlas. Nah, kalau terasakan bahwa penjelasannya al-rasola fihi ihtilaju hingga ada sesuatu ketika zikir latifah qalbinya itu kuat menjadikan bahwa kharaja min idai kasbihi wa ala naik al-rasola ngasilakan iku fihi dalam itu zikir
ihtilaju getaran. Ketika proses getaran itu terjadi, au harokatin qawiyah, atau gerakan yang kuat sebab dari dalam mengeluarkan ismudzat, ya ngopor ya akal biharoroti. Jadi asma dikur ismudzat niku merambat dirasakan sampai panas. Jadi ini panas sebab judulnya naik bisir. Sebab apa? Sehingga nanti kalimat la ilaha illallah itu nurul lil muwahhidi wa narul lisyayatin. Nah, kalimat la ilaha illallah ismudzat kalimat Allah tauhid wa menamine muwahhid kuwe nek tekan roe anak roe niku milik kalimat ismudzat kalimat Allah niku setan sinan metu. Nah, gede panas metu setan metu niku hadis mulanya pesan dari Rasul ketika setelah menalkin lambutin maudikin adnu saya tidak tahu bila ilallah urang kedua setan sing nananan jero apa terus berikut lah kowe iki jero ne ora iki ora lek sadar to roe melu dikir gol ora buta nyoba kapor setan wis buta sampai 30 tahun apa wis esi buta apa ora buta wah iki kontrol ya wis ora buta pesane Kanjeng Nabi niku tanda-tandane ciri-cirine wau dipun sebat ihtilaj. Mau walau harokatin qawiyah, ada getaran yang kuat sehingga terjadi prosesi harokatin qawiyah. Ya. Wal musyahadati lan iso seni iku wong ya kasful hijab sing nutup aling-aling nang jero ning atine iku wong ilang sebab akibat oleh dikir wau sebab oleh bikasfil harokati qawiyah hingga harokatin qawiyah ngilangaken angger sing wis pertama kaya niku lha kok wis biasa orang katon sebab itu kalimat yang semacam itu hebatnya tentu ya sebab ranggone wis kaya niku jadi sing kaya niku ada harokatin qawiyah fisiknya getar Allah kayak niku halo niki nek wis kaya niku wong lagi musyahadah niku roe dinone. Karo sama karo Allah. Lah ciri-ciri sing kaya niku wau tanda-tandane nek disebut engko wong bisa musyahadah bersaksi. Nah, jadi nek wong sing disebut kok musyahadah. Tapi sing dene syariat niku ibadah. Jadi untuk menyaksikan apa yang kula panjenengan taati nyembah Allah itu merasa dilihat yang dituju ilahi anta maksud itu merasa kayak itu. Amin ya musyahadah. Jadi al-musyahadah itu ya kasfil hijabil hissi an nuril qudsi yaitu hijab sing alus saka nure Allah maring wong sing diparingi. Mulane niku pemberian Allah dudu sebab ilmu akeh. Dudu sebab amale boten. Jadi sebab dene oleh kula panjenengan bersih hati sebab dene Allah memberikan sesuatu pada orang itu namanya kasyaf kebuka si maune isine karena penyakit hati itu hilang dengan cara zikir baru musyahadah. Ketika ciri-ciri musyahadah terjadi hijabul qisyan al-qudsi niku dadi sebab musyahadah iki la mahjubah anin naqil ghaibi dibuka dari perkara yang gaib, jasad tidak mampu, roh mampu. Oh ya itu, mulanya kan wong dikir kalimat Allah pertama itu untuk ma'rifat, kemudian itu ketingkat yang lebih tinggi ma'rifatnya kepada Allah untuk mencapai hakikatnya Allah, itulah ma'rifat. Ya malakut jabarut lahut alam sidiliwati, perjalanan roh supaya dari Allah. Nah, ketika semacam itu prosesi ada ciri-ciri yang wis kaya niku fungsi daripada semua latifah yang ada dikunci. Pertama kaya itu otak, akal ora jalan, kuping dikunci, cangkem dikunci, irung dikunci, semua dikunci. Hanya satu, roh ke sana.
yang lain tidak aktif. Mulanya bedanya akal, ketika akal itu aktif tapi yang aktif pasif, artinya akal bisa aktif tapi bisa dikunci dari Allah. Akal orang berfungsi sebab dari anak Allah. Tapi yang Allah anak hati itulah yang memberikan Allah. Terus bisa beda naflik. Bedanya akal karo hati. Hati perbuatannya aktif, tapi yang hati pasif. Pasif itu orang dua kekuatan. Sehingga ketika orang terjun Allah, siapapun akal orang anak fungsinya lagi anak orang fudurul qalb. Nah, ketika semacam itu orang ahli kalau bersubat iki wong fana. Kabeh wis bilang ananemu Allah roe niku mutlak itu yang dimiliki orang itu. Nah, wong sing koyo niku fana sing roe nyuwijekaken mari Allah. Nah, kapan itu bisa berlaku pada siapapun kalau mampu perjalanan di dalam masalah dikirnya di ilmu rencanakannya yang wis koyo niku wong mau makrifat sing dimiliki wong mau wis karo Allah. Sebab apa dasarnya hadis qudsi wa ana ma'ahu idza dzakarani ingsun apa sartane karo wong sing eling. Lah elinge niku tergantung apa setiap langkah setiap perubahan dengan selalu komunikasi, apa pendapat dijago, apa pendapat disembayang. Ya niku. Nah, ya kaya niku lan iki digerakkan wong mau selalu hatinya ingat hudurul qalb. Dadi perkara sing kaya niku disebut wong sing enten pengaruh wis fana niku spesifik sebab fana usifat. Sing eneng kakal gerakan sing kaya niku tergantung dalam rohnya sampai keluar kekuatan jasadi. Ya kayak kalau ceritanya dikasih. Nah, niku sing ulang kaya niku ketika orang bab zikir niku piyambake nyotokaken cara wong zikir sing bener lho mengke dicekal karo pacet joget. Niki saking mugawe tok nikmat Ayo contohnya penyanyi ketika nikmat merasakan menjawai nyanyian kan mikir dibopong ya. Angger wong ora lagi nembang kaya kae beli. Mampu ini orang bahasa gimana? Ya orang lagi fana sampai yang menit ngubung-ngubung ditonton memakai bisa beli isi sebagai lagi sampai dengan TV gini kita ada orang penyanyi sampai dicekelok ya kira betul ini lagi menikmati apa yang diucapkan yaitu rasa menyambut jiwa sehingga dia fana tapi fana maring nyanyian dan yang wong fana maring Allah gerakan bisa terjadi wong sing muhtadi wong sing pemula lan kuwaton tapi wong sing wis dadi kelakuan boten alus jerone fana tapi biasa ayat fana niku pun fana dadi jerone aktif nemoni kamu ya biasa dan sing tekan sama bae niku selalu dipahami ini sebab ruhnya ya niku langan kita boro-boro sepana musim pada hafal berita ya sampai wis koyo niku boten sih muktadi gerakan fisik sebab enake wong dikir wis tau apa dulu beneng ati apa klimen niki mulai koyo niki sing dipesen apa. Jadi yang anak mau spontan mau yang dikir memang begitu. Terus digobrol-gobrol, lo pada orang panah, ya saya jem. Kita kenal namanya, kita dari panah, mau orang bisa. Mana sih kayak gue sih? Nah, mulai panah itu dikunci. Semuanya ruh Allah hanya dia dengan Allah ya. Lah kok harus ngerti bisa kayak gue. Lah orang nyambung gitu. Boleh deh yang ngomong fana nikulah kehendak Allah. Itu kehendak kita. Jadi memang sengaja untuk tadi pemula orang yang belajar zikir itu fananya fana usifat dulu fana sudah. Jadi dia hanya Allah wa Rasulullah. Nah niku ya kayak wong apa maneh kan wong biasanya kan kita kan duit harus ada double.
Yo ora luntur. Ya, ayo wong pawang gula, biasanya gula karena ulah loros wedi beli. Sing wedi siapa? Iya, niku gambarannya kayak niku. Jadi pemula itu dikenalkan dengan Allah itu tergantung pada orangnya. Menjadi ahwal. Lah, niku wau Imam Ghazali dawuh di dalam inna aqsa fi hadhihi tariq ya wau sak penerang bahasane nang toreko Imam Ghazali wau dipun sebab bal bita'limi bal bidauqi ora cukup kanggo ilmu bal bidauqi nanging kudu rasano niku kuncine secara spesifik inna aqsa fi hadhihi tariq ya bita'allum yaitu bal bidauqi ora cukup nganggo ilmu tok tapi nganggo roh rasa wal tauqi ya itu rasa bidauqi wal hal tingkah laku perbuatan yang menjadi watak. Nah, ini rahasianya begitu. Jadi yang turun dari watak ahwal yang perlu diperjuangkan supaya menjadikan kelakuan. Aja ngomongnya kayak gue sering, ya sering, tapi jangan kayak gue pada kalau ini ya harus berusaha sampai menjadikan ahwal bidauqi wal hali roh dipraktekkan wis kaya dadi tingkah laku perbuatan watak. Nah, kok kayak niku. Gue sama gue sih belajar dikit gurune bener dia maka bener. Ditutup gurune tok, muridnya juga bisa. Kok ilmune anak kok. Ning syaratnya gue makom seperti kita ngalah tabaruk di sini kuncinya niku wa dawa sidqi ikhlas. Boyo niku. Jadi ngelakonan dikit niku syaratnya aja bener terus bisa wa dawa irsyadi syaihihi manut mari petunjuk guru. Sebab ketika akan proses bisa dilakukan pertama manut tapi kedua sejen maneh proses itu sing tak lakoni kula baik niku kadang-kadang saat itu begitu. Tapi suatu saat sudah saya amalkan muncul perasaan lain. Memang Quran itu ya itu sih. Jadi terjadi pada siapapun juga. Mulanya kudu nganggo ilmu yen ora nganggo ilmu ngarang. Wah, besar kok. Wah, itu memang kayak itu tambah tekune marake mari Allah tanpa pengawasan guru maksudnya boten dibimbing itu bisa terjebak mari wau sing sebab pesane apa hati-hati dari bisikan hati hawa sebab orang belum bisa memprediksi ini muncul si kaya niku kita susah mana aku bener niki sing kaya niku pesene apa sepun niku nak Quran bisa hati-hati niku karepe kaya niku dudu watak wae sadi-sadi karepe guru maksa-maksa boten kewajiban nurut nah anane mung kaya niku soal nurut tergantung wonge kaya niku aja salah paham jadi kudu apa pinter nyongki wah niku sing nang awake kula kaya niku. Wah, berat tenan. Jadi waktu semonten niku kula panjenengan getaran sing pun sebab bau faida kharaja nuru tilkal latifatin min khidai kasyafahu. Pikir terasa ada keluar nur rasa perasaan sehingga harokat ruhiyah masuk tembus maring fisik jasad kasar fi jama'il badan sehingga terasa hatta yata'athara bi hararatihi terasa panas iya itu mau terasa ya wis kaya niku kabeh terjadi menjadikan proses maupun sebab asbun hijab bil hissi dibuka aling-aling sing halus yaitu iku wong bau warokatin rubiyah harokat musyahadah terus musyahadah menyaksikan sesuatu Allah menyampaikan kasyaf kepada orang ini dan itu pun sebab dengan Quran wa nafsi wa ma sawwa fala ma serap orang ini seketika itu nanti yang lebih sebenarnya lagi adalah semacam itu efek dari amalia seorang pemuda muqtadi lembang harus dari akwal maupun lagi pidatonya yang punya apa main kayak itu nyambung dulu niku wong pemuda wong harus dari akwal maupun
hati dohiron wabatian mubasyato ki wong lagi ngomong lagi digengging dening Allah niki wong oh itu hebat niku tenan jadi kaya istilahnya kan ngomong keranjing ini juga pada dewek lagi siapa ngobrol si mati siapa tahu keranjing kayak beli moga-moga aja ya bahwa keranjing kayak itu kan bukan keranjing ngobrol kan sih bapaknya ngatur ini lagi dijujur nah pelan-pelan jadi pemennya orang sadar dukun mati dukun dupak mulanya pada dukun sih bisa ngurang si ya jadi orang dari sampean dari bungkus koyo itu penjenengan roh bapak nasi mati tetap dan itu perubahan roh dengan roh ada komunikasi dan nyoba tak bila dia si mati tegak sampai nanti orang ini yang sampai si tegak wujud si koyo itu suara dari Allah enak gitu dan kan ketemu para bapaknya malah sampai kata-kata orang ini nikmat kasab itu harokatil qawiyah. Contoh mau ayat Hasyim enak dia itu yang melihat itu tadi pun bawa tidak enak nampak Allah ini itu kemudian zaman itu julir lebih lagi semacam itu gelap wis turun ngorok barang naik padanya pulau pas muda menginggil 3 tahun benar 3 tahun digawani aras padahal itu setengah jam orang ini pun 3 tahun jadi nanti setengah jam nang alam bawah 3 tahun amal ngaji 3 tahun kaya lebih pikir pikir jadi itu rohnya itu perjalanannya semacam itu enak nih sama nih tahu kayak orang tapi gawain arah gawain di gawain ini bongai dan jerik ke pangkal kupak Niko. Jadi ketika semacam itu namanya sudah ada komunikasi rohnya disebut musyahadah. Nek wis musyahadah praktis itu orang sedang dibimbing dalam keadaan fisik yang pemula. Dan niku yang semacam itu panjenengan terus usahakan menjadi fana udatnya, fana sifatnya hilang wis anus. Ya, sebab langsung dia kebuka channelnya itu sudah ada. Jadi kalau ditulis si koyo niku harokati fidohiri babat ini niku kan wow, kita terangkan ini bab niku penjelasan Imam Ghazali. Namanya mubasatul min ahwali mis katinu buati kecepretan gerak-gerik dohir lan batine iku sebab kecepretan sapa roe Kanjeng niku koyo niku wong wis halus ono lagi ngaji ya koyo niku lagi ngitung duit ya roe lagi wis kaya begini wis apa dulu lagi sembahyang sih sekarang itu mari kemutan Allah lagi sembahyang kemutan duit primetor itu bisa bersampai yang panjang teman mengaku ilmu berkecacang dulu mengaku kalau berbayanya aja jaga bayar itu nah yang pun kaya niku fijaranil qudsi meningkat menjadikan musyahadatul ya makjub orang tutup iku wong anak sil ghaibi kalau perkara sing samar saking Allah an haq ala Allah lan iki anus wis yen wis tekan rono halus lan geraknya wong iki sebab apa kalau ati pito ini wabati iki iku ngobat saton nah ya kocak sate ya kecengrekan jadi geraknya halus oh iya itu sehingga dikini wis koyo itu mau bisa kayak kanten share ya bulan-bulan puasa wong 70 tetap aneh kabeh ini apa modal sebab cahayanya itu sudah kecengrekan oh iya itu niku sehingga insya Allah dengan menurut ini kudu mudik bersiapan awalnya apa tadi kalau ya unsur-unsur yang pertama dipahami nikulah dikit untuk membersihkan penyakit ya, insya Allah ngantos sebab niki sumaklah bikuwati ya ada kuwatil kasbil haqo ini ya saking perkara hak oleh Allah paling mari wong sing dikir kaya itu mau kita sakit asal anak ilmu bimbingannya syaratnya mau menurut pesan Imam Ghazali
sulki nalikane siji wong sahih wong sing takin pikir ing dalam ngamba fisuluki maring dalane Allah wa taba'a irsadi manut maring petunjuk sei-sei wa dzakara ya maka kali bibi rabbi kelapan oleh edik wa amma temen ngomo hayat urip min qalbihi atine tengok kaya urute. Jadi Imam Ghazali beneran dilakoni piyambake. Petunjuke saking gurune terus nganti tekan Rasul. Apa bolane ngene ku kabeh sing ngendikane ku amali ae dilakoni. Oh, hebat. Jadi kok koyo itu dikirim bener kuwi. Wa hayat min qalbi binti. Terus apa? Ya terus merasa kaya ngene kok wae sing disebut dibuka kaya ijabul isi mengko ilang. Wa fakare wa takhalla menehe ana titike dadi wa takhalla an-nafsi saking jiwa iku wong zulmatin kang peteng anil fikri oleh go eling wekila zulmatil qabil wong sing nandurane kelalen maring Allah peteng niku dadi ana madhep ngurut itu ya niku tempat munculnya kasbil hissi niku hijabul hissi proses perasaan makhluk ini dirasakan benar sekuat jiwa berkuatin nafsi ila maklusi nganti tekan telem ya atur dengan niku antara bila terus ampun mandek ilmu sing pengujian niku jadi kayak maka repotnya sampai nanti bisa paham yang malahan sudah dijamin itu siapapun orangnya kalau bisa betul pilihan kecuali orang yang ragu juga. Waktu itu si koyo itu dilapori nang riwayat kitab tahun hari itu kayaknya itu Robi akan biasa. Tapi hijab kondisi hilang sehingga spontan dia itu diberikan ilmu wahid. Asal wahibiyah itu spontan dia. Terus Habibie al-Ajam ini koyo itu wong ajam. Klasifikasinya harus menjadi hal komunikasi yang paling mau. Anak-anak sih kapal es, ya kayak nih, kapal S tapi judulnya mau nggak